Фыузыншэн, ди лъэпкъэгъухэ? Узыншагъэм фызэрыхуэсакъыпхъэ ӏэмалхэм щыгъуазэ фыщытщӏ хабзэ пщӏэну щхьэпэщ зыфӏэтща нэтыным и къыкӏэлъыкӏуэ къыдэкӏыгъуэр фи пащхьэ идолъхьэ. Дунейм лъэпкъыу тету хъуам езым я бзэ, я хабзэ, я фащэ, я ӏуэху еплъыкӏэ щхьэхуэ яӏэжщ. Апхуэдэ дыдэуи лъэпкъ къэсыху езым я шхыныгъуэхэр, абы ехьэлӏа хабзэхэри кӏэлъызэрахьэ жытӏэмэ, дыщыуэну къыщӏэкӏынкъым. Наӏуэ зэрыфщыхъуащи, дэ нобэ дызытепсэлъыхьынур зыщыттӏагъэ щыгъыныр, тшхы ерыскъыр, дунейм тетыкӏэ диӏэр ди узыншагъэм зэран е сэбэп зэрыхуэхъурщ, адыгэм абы теухуауэ къыдэгъуэгурыкӏуа ӏуэху еплъыкӏэхэрщ. Упщӏэ къэдгъэувахэм жэуап къритыну нобэ ди студием къытхуеблэгъащ Къэбэрдей-Балъкъэрым дохутырхэм я зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и медицинэ къудамэм и терапие кафедрэм и унафэщӏ, медицинэ щӏэныгъэхэмкӏэ доктор, профессор Умэтхэ Мурат. Мурат, уи махуэ фӏыуэ. Уи махуэ фӏыуэ. Дэ нэхъыбэу нобэ узытедгъэпсэлъыхьыныр детокс-терапие жыпӏэу уэ фӏэпщауэ утыку къипхьащ. Дызэрыщыгъуазэщи, дуней псом узыншагъэм кӏэлъыплъ зэгухьэныгъэм цӏыхум и узыншагъэм зэран е сэбэп хуэхъу ӏуэхугъуэ зыбжанэ къыхагъэщ. Мис абыхэмкӏэ къыщӏэддзэнт ди псалъэмакъыр. Сыт хуэдэхэра къыхагъэщыр, сыт нэхъыбэ мыхьэнэ зиӏэр, нэхъыбэу гулъытэ сыт зыхуэщӏыпхъэр? Упсэу. Псом нэхъапэрэ адыгэм пасэрей зэманым ижь-ижьыжкӏэ я узыншагъэм кӏэлъыплъыну зы системэ гуэр яӏащ. А системэм и ӏыхьэхэр зэрызэхэлъри, гупсысэкӏэ, шхыныгъуэ, зыгъэхъеиныгъуэ, итӏанэ шым епха ӏэмэпсымэ, езы шы ӏуэхур, итӏанэ адыгэ фащэм ӏэджэ къеубыдт. Ар зэрызепхьэну хабзэр абы ипкъ иткӏэ дэтхэнэ ӏыхьэри узыншагъэм телэжьт, узыншагъэм сэбэп хуэхъут. Аращи, псори зэгъусэ пщӏымэ, мис а системэм и зэхэлъыкӏэр гупсысэкӏэ хабзэм къыхэкӏыу, адыгэ хабзэм къыхэкӏыу. Итӏанэ шхын, фащэ, адыгэ унэ а пасэрей здыщӏэсари абыикӏ узыншагъэм сэбэп хуэхъут. Итӏанэ шым пыщӏа ӏуэхухэрат. Нэхъ наӏуэу къыхэбгъэщу щытмэ-тӏэ, япэрауэ унэм де къыщедгъэжьэн. Сыт ар сэбэп зэрыхъутэр? Дауи дызэрыщыгъуазэщи, сэманым къыхэщӏыкӏа унэрат, ар яйу щытащ зэрахьэу. Мис а ятӏагъуэкӏэ ящӏа унэр ужыӏауэ яяуэ, ятӏэкӏэ яяуэ, чыкӏэ къэхухьауэ, абы дэ иджысту жыхуэтӏэ экологически къабзэу, узыншагъэм зы зэран хуэхъуну зы хэлътэкъым абы халъхьэу щытар. Иджы ар гъэмахуэм де щӏыӏэтыӏэт и кӏуэцӏыр. Щӏымахуэм де хуабэр фӏыуэ иӏыгът хьэкур щагъэхуэбам де. Аращи, дэ иджысту дызыщӏэс бетон унэхэр, сэман унэхэм ебгъэпщмэ, ар нэхъри зэран хуохъу ди узыншагъэм. А сэман унэр абы къызыхэщӏыкӏа ятӏагъуэ, итӏанэ а чы, пхъэ, ахэр псорикӏ дэ иджысту жыхуэтӏэ экологически къабзэ. Итӏанэ, зэрыжыпӏащи, адыгэ фащэм пкъыгъуэ куэд хэлъщ. Ар цӏыхубз фащэу ирехъу, бгъэӏулъ, бгырыпх, езы фащэр зэрызэхэлъ пкъыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр, цӏыхухъу фащэми апхуэдэу куэд елъытащ. Цӏыхум и узыншагъэр зэтеӏыгъэным, ар нэхъ егъэфӏэкӏуэным сыт къыхэкӏтэрэ фащэм? Щӏалэ цӏыкӏухэм илъэсих блы зэрыхъуу, хъыджэбз цӏыкӏухэми ауэдэ зэманым къриубыдэу, сыт абы и мыхьэнэр? Бгырыпхым фӏыуэ икъузу щыта бгыр. Бгыр щӏэкъузауэ, бгы псыгъуэр адыгэм и и гъащӏэм, и хабзэм ӏейуэ пщӏэшхуэ хуащӏт. Пшэрхэр ауан ящӏт, пшэрагъ къезэгътэкъым. Лей зытелъхьэ, дауэ? Лейр тӏэ езэгътэкъым хабзэкӏэ. Аращи, а бгы псыгъуэм ӏейуэ фӏыуэ йолэжь бгырыпхыр. Япэрауэ екъуз, етӏуанэрауэ цӏыхур абы егупсысу, доминантэ жыдоӏэ дэ, цӏыхур нэхъри нэхъ псыгъуэ сщӏарэт жеӏэри гукӏэ, гум иреубыдэ. А доминантэр гум иреубыдэри абы йолэжь. Иджы а бгырыпхыр щыпщӏэлъым де цӏыхур нэгъуэщӏу мэбауэ. Икъуза нэмыщӏ и бауэкӏэм зехъуэж, и тӏысыкӏэм зехъуэж, и щытыкӏэм зехъуэж. Нэхъ захуэу зиӏыгъ. Нэхъ захуэу зеӏыгъ. Ауэдэу захуэу щызиӏыгъым де и бауэкӏэм зехъуэж. И бауэкӏэм зихъуэжмэ, занщӏэу и лъыми. И зекӏуэкӏэр зехъуэж. Сытми сэбэп ӏэджэ къыхокӏ абы. Лъым и зекӏуэкӏэм, бэуэкӏэм дыщытепсэлъыхьакӏэ, бгырыпхыр щыпщӏэлъым деж жьы куэду пхужьдэшэкъым. Дауикӏ, нэхъ мащӏэ мэхъу. Ар сэбэп. Ди, дэ зэрытщӏэщи, дэ жьдэтшыр хьэуа къабзэм и къыжьдэтшыжыр углекислый газ жыхуэтӏэращ. Куэду жьыр пхужьдэмышэмэ, жьы къабзэр уи ӏэпкълъэпкъым, уи лъым нэхъ мащӏэ хъумэ, ар зэран къокӏынкӏэри хъунукъэ? Дапхуэдэу пэжу узэрыбэуэн хуейр, мис а уэ жыхуэпӏа щытыкӏэм тету щытмэ? Упсэу, Мадинэ, ӏейуэ упщӏэ куу къызэпта иджысту, абы щхьа жысӏэфынури. Цӏыхум кууэ щыбауэм де, мис а углекислый газ жыхуэтӏэр нэхъри къыжьдокӏри, и тхьэмбылми, и лъынтхуэми, лъыми нэхъ мащӏэ мэхъу а углекислый газ жыхуэтӏэр. Ар нэхъ мащӏэ щыхъум де, кислород къезыхьэкӏ гемоглобин жыдоӏэ дэ. Мис а гемоглобиныр кислородыр быдэу еӏыгъ, Аткӏэ лым игъакӏуэкъым. Аращи, тканевая гипоксия къохъу. Ар тканевая гипоксия жыхуэтӏэри цӏыхум и и щӏыфэм хоримыкъуу мэхъу. Кислороду хоримыкъуу мэхъу. Нтӏэ, хоримыкъуу мэхъу. Ар эксперимент хэти ищӏагъун щыцӏыкӏуами, кууэ, ӏейуэ кууэ ущыбауэм де уи щхьэ унэзэн щӏедзэри, укъэмэхынкӏэрэ хъунущ. Абы къикӏри, кууэ узэрыбауэраӏым кислород къозытыр. А гемоглобиныр зэрылажьэра. А гемоглобиныр бгъэлэжьэн щхьа, нэхъ тыншу иритын щхьа кислородыр организмым. Мис а мащӏэу нэхъ хуэму убэуэн хуей. Иджы мис а бгырыпхым нэхъ хуэму уегъэбауэ, итӏанэ диафрагмэ жыдоӏэ дэ. Мис а диафрагмэр нэхъ мэлажьэ. Иджы цӏыхур захуэу и бгыр щиӏыгъым де, и плӏэхэр захуэу зэӏухауэ щиӏыгъым де, насосым хуэдэу мэлажьэ ар. Ди кӏэтӏийхэр нэхъ егъэлажьэ, тхьэмщӏыгъур егъэлажьэ, сыт исри нэхъ егъэлажьэу, ауэдэу сэбэп хуохъу. Иджы мис ар а бгырыпхра къызыхэкӏыр. Зэрыжыпӏащи, адыгэ ӏуэрыӏуатэми къыхощыж адыгэ щӏалэхэм я теплъэр и бгыр псыгъуэу, и плӏэр плӏабгъуу жаӏэу. Мыдкӏэ епщыкӏубланэ, епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэхэм Кавказым зызыплъыхьыну къэкӏуахэм адыгэм я теплъэр, бзылъхугъэхэм я теплъэр ягу зэрыдыхьар, ахэр я щытыкӏэкӏэ Зэрыдахэр дауикӏ куэду щыгъуазэщ икӏи къыхощыж, ауэ ди нобэрей гъащӏэм махуэ къэс ди жагъуэ зэрыхъунщи фащэ тхущытӏэгъэнукъым, бгырыпхри зезыхьэр нэхъ мащӏэжщ. Сыт хуэдэ хэкӏыпӏэ нобэ диӏэр абы? Иджы абы теухуауэ сэ си гупсысэ бжесӏэн. Зыми зэран къытхуэхъукъым а бгырыпх закъуэр, бгырыпх закъуэр зетхьэну. Иджы а бгырыпхыр ухуеймэ къыщӏэщу, ухуеймэ къыщӏэмыщу пхузехьэну тынш ӏейуэ. Ар езыр псыгъуэ цӏыкӏущ, иджы абы и псыгъуагъми мыхьэнэшхуэ хэтщ. Абы и псыгъуагъэр, и бгъуагъыр сантиметритӏ нэхъыбэ хъуӏым. Ар цӏыхухъу бгырыпхра? Цӏыхухъу бгырыпхыр, иджысту жыхуэсӏэ. Иджы мис абы ипкъ иткӏэ а псыгъуагъэр ауэдэу щыщытари, шым щытесым де Фӏыуэ псынщӏэу зигъэзэн хуей хъут. ӏэщэри къигъэсэбэпыну, шыри дахэу зэригъэкӏуэн щхьа, и бгыр псыгъуэу щымытмэ, шым утесыну шынагъуэщ. Зыгуэр къуищӏэнущ, зэран къыпхуэхъунущ. Бгы псыгъуэм а шым пыщӏауэ абы къыхэкӏыурат, а шы ӏуэхухэм къыхэкӏыурат. Ар япэрауэ. Етӏуанэрауэ, иджы дауэ ар иджысту къэдгъэсэбэпыну жыбоӏэ. Мис нобэрей щыгъын щыщыгъым де, ухуеймэ джанэ щӏагъым щӏэплъхьэ мэхъу ар, ухуеймэ джанэм и гущӏыӏум щӏэплъхьэ мэхъу. Мис иджысту сэ сщыгъыу бжызоӏэ, сэ сщыгъщ иджысту бгырыпх. Тӏу сщыгъщ сэ бгырыпхыу. Адыгэ бгырыпхи яхэту. Зым гъуэншэджыр еӏыгъ. Адыгэ бгырыпхым нэхъ лъагэу бопх ар, уи бынжэм хуэзэу, пкъузауэ. Абы и мыхьэнэр уи бгыр нэхъ ӏузэ ищӏыну, уи бауэкӏэм нэхъ, уи бауэкӏэ нэхъ мащӏэ ищӏыну. Ара абы и мыхьэнэр. Иджы маршынэми уисми, мис иджысту мы креслэм дису, дэныкӏ, абы захуэу фӏэкӏа ущигъэсынукъым. Тӏэкӏу зыкъэбгъэршмэ, занщӏэу зыкъуигъэщӏэнущ, аргуэру захуэу уищӏыжынущ, ӏэмал имыӏэу. Зэрыжыпӏащи, ауэду бгырыпхитӏу зепхьэу щытмэ, зыр зым зэран хуэхъуу, сэ сщӏэрэ, нэхъ мысту щытӏэ? Зэран хуэхъуу слъагъукъым сэ. Сэ сызэреплъымкӏэ, ди пасэрейхэм тыншыгъэ къалъыхъуэтэкъым. Гугъуехь тӏэкӏу ӏуэхум хэмылъамэ, цӏыхур цӏыху хъутэкъым. Мис а бгырыпхым а гугъуехь тӏэкӏур къуетри, гугъуехьымри сэ хэзбжэкъым сэ гугъуехьым. Уи плӏэр захуэу пӏыгъмэ, ар гугъуехькъым. Ар школым щыщӏэдзауэ сабийхэм яхэлъхьэн хуейщ а ди адыгэ хабзэ. Захуэу, уи плӏэр захуэу пӏыгъын хуей. Ауэ цӏыхум щогъупщэжри, зыкъегъэршыж, тӏэ. Иджы мис а бгырыпхыр зыкъуигъэршынукъым. Бгырыпхым къыщынэмыщӏа, фащэм къыщынэмыщӏа, куэди елъыта къыщӏэкӏынщ нобэ тшхы ерыскъым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, лы лей зытелъ пшэр хъу. Нэхъ ныбжь зиӏэхэм я закъуэкъым, сабий дыдэм дей къыщыщӏэдзауэ нобэ ди мащӏэкъым. Сыт ар нэхъыбэу къызыхэкӏыр? Ар псынщӏэу ягъэхьэзырауэ яшхын фастфуд жыхуэтӏэм и закъуэ хьэмэрэ мыдрей шхынхэми и зэран къыдэкӏыу щыт? Иджы сэ абы теухуауэ псалъэжь занщӏэу сигу къэкӏа. Мащӏэрэ ӏэфӏу. Мис а мащӏэрэ ӏэфӏу а хабзэр адыгэм сытым дей шхыным ӏуэху шхыным теухуа ӏуэхухэм псомикӏ хэлът а мащӏэр. Утӏысамэ, мащӏэу пшхын хуейт, тӏэкӏу умэжалӏэу, тӏэкӏунитӏэ умэжалӏэу укъэтэджыжын хуейт ӏэнэм. Пшхам хуэдиз иджыри пшхыжыфыну укъэтэджыжын хуейщ, жаӏэу щыта. Пэж, пэж, нтӏэ. Иджы абы мыхьэнэшхуэ хэлъщ. Иджы япэм Иджысту хуэдэу шхын лӏэужьыгъуэ куэд ӏей щыӏакъым. Иджысту тыкуэным ущӏохьэри, уи щхьэр унэзэн, уи щхьэр унэзэну, нтӏэ, сыти иси бгъуэтыну. Иджы абы фӏы хэлъкъым, сэ сызэреплъымкӏэ. Цӏыхум и узыншагъэм сэбэп хуэхъур лӏэужьыгъуэ, зы лӏэужьыгъуэ шхын и ген жыдоӏэ дэ дохутырхэм, и фермент, и генхэр зэса лӏэужьыгъуэм а А бжыгъэм уфӏэкӏ хъунукъым. А бжыгъэм уфӏэкӏмэ, псалъэм щхьа, дэ ди пасэрейм псалъэм щхьа банан зиӏысыр ящӏэтэкъым, ананас зиӏысыр ящӏэтэкъым. Иджысту узыхуейм де ар пшхыфыну, къэбгъуэтыфынущ. Ауэ уи уи лыр, уи ферментхэр есакъым абыхэм, уи шхалъэр есакъым абыхэми, арикӏ гугъу йохь. Иджы мис а аллергие къызыхэкӏри ара. И нэхъыбэу ахэр И нэхъыбэр ара къызыхэкӏыр. Шхыным и лӏэужьыгъуэр куэдыӏуэ хъуащ. Ар нэхъ мащӏэ щӏын хуейщ. Дэ ди лӏэужьыгъуэ шхыныр къэщтэжын хуейщ зэрыцӏыкӏу лъандэрэ. Итӏанэ иджыри тӏэкӏу къыпысщэнщ. Ди школым, ди школым къыщыщӏэдзауэ, япэ классым къыщыщӏэдзауэ сабийхэр щысыну ирагъасэ. Къэбжыхьыну, зыбгъэхъеину ирагъасэкъым. Сабийм и узыншагъэм къалэну иӏэщ зигъэхъеину. Иджы мы дунейм ар къызыгурыӏуа щыӏэщ школ, специальнэу школ ящӏа сабийхэр щыту еджэу, щыту. Иджы ар щыту, ну, щыхуейм де зигъэпсэху хъунущ тӏысу, ауэ и нэхъыбэр щыту, а здэщытым зигъэхъей хъууэ. Зы лъакъуэм теувэ, адрей лъакъуэм теувэжу. Сытым, сытми, мис ауэдэ школхэм сабийхэр нэхъ псыгъуэу къохъу ахэр. Иджыкӏи нэхъ узыншэу къохъу мис а школхэм. Итӏанэ университетым щӏотӏысхьэжри абыикӏ ара. Сытми, аращи, зыгъэхъеиным и пщӏэр мэкӏуэд. Ар къэщтэжын хуейщ. Пасэрейм адыгэм зимыгъэхъейуэ зы минут щыттэкъым. Зэман куэд дигъэкӏыу щыта. Нтӏэ, пщэдджыжь лъандэрэ пщыхьэщхьэм нэсхункӏэ зигъэхъейт, лажьэт, джэгут. Мис арикӏ ӏейуэ узыншагъэм хэщӏыныгъэ диӏэщ абы теухуауэ. Абы къыщынэмыщӏа, уэ уи псалъэмакъым къызэрыхэщащи, ди дэ дызэса, ди нэхъыжьхэр яшхыу щыта, зрахьэлӏэу щыта шхыныгъуэ дызэмыса куэдым нобэ диӏэщ, ауэдэ ахэр зиӏысыр къэтщӏэну, ахэр тшхыну ауэдэ ӏэмал диӏэщи, аллергие куэд къыхокӏ жыпӏа. Ди нобэрей гъащӏэм ахэм Уемыплъыххэу, ахэр сабийм иумыгъэшхыххэу плъэкӏыну къыщӏэкӏынкъым, дауэ щымытми сабийр абы ехъуэпсэнущ, ауэ сыт нэхъ хэкӏыпӏэ нэхъ тэмэму къэплъытэр? Зыри иджысту лъэщыгъэкӏэ тхуэщӏынукъым. Ауэ щӏэныгъэкӏэ зэрытщӏын хуейр, сэ сызэреплъымкӏэ. Унагъуэми, школми, университетми а адыгэ шхыным и мыхьэнэр къегъэщӏэн хуей цӏыхухэм, абы и сэбэпынагъэр. Иджы абы техуауэ сэрикӏ солэжь, ну, сэр нэмыщӏи ӏэджи йолэжь, ауэ абы а ди адыгэ шхыным и мыхьэнэр ӏэтын хуей. Ди пӏасти, ди чыржыни, ди шхуи, абыхэм псомикӏ ӏейуэ сэбэп мэхъу узыншагъэм теухуауэ. Псалъэм щхьа чыржын къащту щытмэ, чыржыным Сорбент хуэдэу мэлажьэ. Сорбентыр ар къегъэкъабзэу, уи ӏэпкълъэпкъыр, уи шхалъэр къегъэкъабзэу, кӏэтӏийхэр къегъэкъабзэу, ауэдэу мэлажьэ. Шхури аращ, шхум уи микробиотэ жыдоӏэ дэ, микробиоценоз жыдоӏэ. Мис а бактерие, сэбэп къытхуэхъу бактериехэр, мис ахэр фӏыуэ егъэлажьэ шхум. Пӏастэр сыт хуэдэ шхынми докӏу, итӏанэ абы лы къыпкӏэригъапщӏэкъым пӏастэм. Адыгэ шхыныгъуэм и пщӏэр пӏэтыжыныр къызгуроӏуэ, ауэ иджыпсту экологие и лъэныкъуэкӏэ дыкъэзыухъуреихь щӏыуэпсыр апхуэдэ дыдэуи къабзэкъым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, а лыр, мис а ӏэщ зезыхуэ, джэд зезыхуэхэм лыр щащӏкӏи куэд щыхаӏу къохъу, химие куэд щрахьэлӏи къохъу. Мис абы сыт хуэдэ хэкӏыпӏэ иӏэр? Итӏанэ шхур жыпӏа шхур иджыпсту тыкуэным щӏэлъ шху псори сэбэп. Хьэмэ зэран къыдэкӏыни хэлъ. Псалъэм папщӏэ, унагъуэ шху къэтщэхуну апхуэдэ ӏэмал иджыпсту димыӏэмэ, тыкуэным щӏэлъыр къэтщтэн хуей хъумэ, сыт дызэплъын хуейр, сыт хэлъын хуейр? Сэ сызэреплъымкӏэ, иджысту а дэ ди дуней диӏар пасэрей зэманым хуэдэ дуней дгъуэтыжынукъым. Абы и къабзагъэм хуэдэ дгъуэтыжынукъым. Дэнэ умыкӏуэми, зыгуэр фӏеягъэ гуэр хьэуами, псыми хэлъщ ди жагъуэ зэрыхъунщи. Ара иджысту глобализацэ жыхуаӏэр. Ауэ зыри умыщӏэ нэхърэ унагъуэ шху уимыӏэми, тыкуэн шхури сэбэп хъунущ. Ауэ абы сэбэпынагъэр сэ сызэреплъымкӏэ, а псынщӏэу кӏуэдра нэхъ сэбэп хъунур. А пӏалъэ зиӏэр. Зепхьэну пӏалъэ кӏэщӏ зиӏэр. Нтӏэ, зепхьэну пӏалъэ кӏэщӏ зиӏэр мис ар нэхъ сэбэп хъуну си гугъэщ. Итӏанэ а процент жирности жыдоӏэ, нэхъ цӏыкӏумэ, нэхъ сэбэпщ ар. Абы къыщынэмыщӏа, утезгъэпсэлъыхьынут мис мы утыку къифхьа лэжьыгъэм, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ мис мы ӏуэхугъуэхэм фызэрыбгъэдыхьам. Дэ зы мазэ ипэкӏэ къэхутэныгъэ щӏэддза бгырыпхым и сэбэпынагъэм теухуауэ. Цӏыхухъу бгырыпхым. Иджы щӏалэ зы бжыгъэ делъэӏури хэдгъэхьа къэхутэныгъэм. Иджы мис а мазэ ипэкӏэ я лъым анализ гуэрхэр ята, я лъым зыгуэрхэр хаша, деплъа, итӏанэ я лъынтхуэхэм деплъа зэрылажьэм, УЗИ, сэ сщӏэрэ, электрокардиограммэ, Иджырикӏ зыгуэрхэр зы метод гуэрхэр хэдгъэхьа. Иджы мазищ дэкӏмэ, иджыри зэ деплъынущ, я анализхэм деплъыну. Итӏанэ мазих дэкӏмэ, иджыри зэ деплъынущ. Дэ дызыхуейри а къэхутэныгъэм къигъэлъэгъуэну дыхуейщ адыгэ бгырыпхым мыхьэнэшхуэ зэриӏэр, узыншагъэм теухуауэ. Дэ къыдолъыхъуэ мы дунейм сыту пӏэрэ щыӏэр сэбэп къытхуэхъуну. Ди адэжьхэм ди къытхэлъхьар тфӏокӏуэд, абы абы нэхърэ сэбэп зыхуэхъун ди узыншагъэм мы дунейм дгъуэтыфынукъым, сэ сызэреплъымкӏэ. Аращи, мис ар къэдгъэлъэгъуэну дыхуейщ дэ. Мис мы къэхутэныгъэ евгъэкӏуэкӏыр зэрыжыпӏащи, мазищ, мазих дэкӏмэ, ауэдурэ фыкӏэлъыплъынущ, ауэ зэман дапщэм къриубыдэу фызэрыкӏэлъыплъын фи гугъэр ар? Илъэс ныкъуэ нэужьым къэвгъэувыӏэну, хьэмэ адэкӏэ иджыри пыфщэну? Пытщэну ди гугъэщ, абы хэт щӏалэхэр ягу ирихьу адэкӏэ Зэрахьу къатщӏу щытмэ, иджыри зэ зыхуэтхьэсу, иджыри зэ деплъыну зы илъэс дэкӏмэ. Сыт мыбы кърикӏуэну фызыщыгугъыр? Щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ е сэ сщӏэрэ цӏыхубэм нэхъ хэпща хъункӏэ мы ӏуэхугъуэм? Тӏури ди гугъэщ дгъэзэщӏэну. Иджыкӏи щӏэныгъэми теухуауэ гъэщӏэгъуэнщ ар къэтщӏэну. Итӏанэ а щӏэныгъэри а цӏыхум. хыхьэн, нэхъ кууэ хыхьэну а хабзэр къащтэжыну, арикӏ ди гугъэщ, ар тхузэфӏэкӏмэ ди гуапэ хъунут. Зэрыжыпӏащи, мы къэхутэныгъэм хэвгъэхьар зэкӏэ щӏалэхэращ. Хъыджэбзхэри хэту ауэдэ къэхутэныгъэ евгъэкӏуэкӏын фи мурад? Хъыджэбзхэри хыдогъэхьэ иджысту. Щӏэддза хэдгъэхьэнуи, аращи, дэ дыхьэзырщ хэдгъэхьэну. Мис мы ди нобэрей псалъэмакъыр къызэщӏэткъуэжу мурад сыхуейт, моуэ псори зэхуэхьэсыжауэ жытӏын. Дытепсэлъыхьащ ди блэкӏам, ди тхыдэм фӏыуэ хэтар, кърикӏуар, цӏыхум и узыншагъэм ар сэбэп зэрыхуэхъуар, ауэ ди нобэрей гъащӏэм нэхъ пэгъунэгъуу, ди нобэрей гъащӏэм нэхъ къезэгъыу Дауэ ди узыншагъэр, япэрауэ, лы лей щыпкӏэрылъым деж, ар уи узыншагъэми куэду зэран хуохъу, абы узыфэ зэмылӏэужьыгъуэхэр куэду къыхокӏ. Мис а лы лейр зытедмылъхьэн щхьэкӏэ, ди узыншагъэр нэхъ зытетӏыгъэн щхьэкӏэ, сыт хуэдэ хэкӏыпӏэхэр нобэ диӏэ? Абы хэкӏыпӏэу иӏэри, япэрауэ, псы къабзэ махуэ къэс уефэн хуейщ. Зы литрым нэхъ мынэхъ мащӏэу, зы литрым нэхъ мащӏэу, псы къабзэ. А шей, кофе дэ иджысту дызэфар, абыхэм дэ дызыхуей минералхэр кърелъэсыкӏ. Лъыр нэхъ ӏув ещӏ, фӏыуэ земыкӏуэу ещӏ. Псы къабзэра уи лъыр зезыгъакӏуэри, уи ӏэпкълъэпкъхэри зезыгъакӏуэри, ар япэрауэ. Етӏуанэрауэ, шхыным теухуауэ дэ ди шхыныгъуэхэр къэщтэжын хуейщ. Сэ къезбжэкӏынукъым иджысту, ар уэри бощӏэ, ди къыдэдаӏуэхэми ящӏэ ар зиӏысыр. Мис а шхыныгъуэхэм дытетын хуейщ. Абы узыншагъэ къыхокӏ. Ауэ абы зы закъуэ сэ мащӏэу хэзгъэхьэну. Щӏакхъуэ. Щӏакхъуэр нэхъ мащӏэ езгъэщӏынт псомикӏ. Дрожж зыхэлъ щӏакхъуэ. Абы шыгъу куэду халъхьэ. А шыгъуми ӏэджэ зэран хэлъщ. Нэхъ мащӏэу тщӏын хуейщ тшхыр. Ну, шхын щхьэ зыбгъэлӏэну хуейкъым, ауэ тӏэкӏу умэжалӏэу къэтэджын хуейщ ӏэнэм. Езы ӏэнэми адыгэ ӏэнэ убгъэдэсмэ, абыи сэбэп къыпхуохъу. Абыи дытепсэлъыхьакъым, ауэ абы. Ар мыбдежым къыхуэзгъэгъэщынут. Адыгэ ӏэнэр ӏэнэ лъакъуищыр лъахъшэу щытащ. Абы цӏыхур щыпэрытӏысхьэм деж шэнт лъахъшэ, шэнт лъагуэм щытетӏысхьэу щытащ. Абыи мыхьэнэ хэха иӏэ къыщӏэкӏынт, дауикӏ. Нтӏэ, мыхьэнэшхуэ хэлъщ. Иджы мис абы адыгэ ӏэнэ лъакъуищым ущыбгъэдэсым дей, абы уи бгыр захуэу фӏэкӏа ущысыфынукъым. Итӏанэ абы уи лъакъуэмрэ уи ныбэмрэ я угол жыдоӏэ. А уголыр нэхъ памцӏэу щытщ. Абы къикӏри, пхуэшхыр нэхъ мащӏэщ мис ауэдэу щыщытым дей. Итӏанэ зыбгъэхъеин хуейщ. Улэжьэн хуейщ, уи ӏэпкълъэпкъхэр бгъэлэжьэн хуейщ. Махуэ къэс зы сыхьэт нэхъ мащӏэу, мынэхъ мащӏэу. Къэпкӏухьын хуейщ, нтӏэ. Къыумыжыхьми, спорт умыкӏуэми, ауэ къэпкӏухьын хуейщ. Адыгэ фащэм теухуауэ а зы бгырыпхыр зыщӏэплъхьэмэ, адыгэ бгырыпхыр, цӏыхухъу бгырыпхыр, абыикӏ зыкъом сэбэп къыпхуэхъунущ. ӏэмал уиӏэу щытмэ, тхьэмахуэм Зэ шым утетӏысхьэмэ, арикӏ ӏейуэ фӏыуэ сэбэп къыпхуэхъунущ. Цӏыхухъуми цӏыхубзми ӏэпкълъэпкъым ӏейуэ фӏыуэ сэбэп хуохъу. Иджыри гупсысэкӏэм теухуауэ. Мис адыгэ псалъэжь диӏэщ, гупсыси псалъэ, зыплъыхьи тӏыс, абыикӏ кууагъ хэлъщ, мыхьэнэшхуэ хэлъщ абы. Цӏыхум и гупсысэкӏэр, и дуней тетыкӏэр ихъуэжын хуейщ. Абы мы глобализацэм зыдригъэхьын хуейкъым. Дэ дахэу диӏар, ди дуней тетыкӏэр, ди гупсысэкӏэр, ди хабзэр, абы утетмэ, абыикӏ зыкъом узыншагъэм сэбэп хуохъу. Аращи, мис ари нэхъ школми, университетми нэхъ убгъуауэ езгъэджэнт абы теухуауэ. Щӏэблэр абы щыгъуазэ хъун щхьэкӏэ. Упсэу, Мурат, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Ди нэтыным къеплъ дэтхэнэми фигу къызогъэкӏыж, нобэ дэ ди псэлъэгъущ Къэбэрдей-Балъкъэрым дохутырхэм я зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и терапие къудамэм и унафэщӏ, медицинэ щӏэныгъэхэмкӏэ доктор, профессор Умэтхэ Мурат. Зэрыжаӏэщи, узыр къэкӏуэгъуафӏэ щхьэкӏэ кӏуэжыгъуейщ. Атӏэ, умысымэджэн щхьэкӏэ узыкӏэлъыплъыжмэ зэрынэхъыфӏри нэрылъагъущ. Ди нобэрей псалъэмакъым къызэрыхэщащи, псом хуэмыдэу гулъытэ хуэщӏыпхъэщ зепхьэ хьэпшыпхэм, пшхы ерыскъым, жыджэру дунейм узэрытетыным. Абдежым пщӏэну щхьэпэщ нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ, къыфхуэщхьэпэн гуэр къыхэфхам ди гуапэщ. Къыкӏэлъыкӏуэ нэтыныр зэхудипӏалъэу фӏэхъус фызохыж, узыншэу фыщыт.